Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Bang, saya mau numpang tanya, Bang. Iya. Apa benar ini rumahnya Bang, rumahnya Neng Farah? Iya benar, Bang. Ada apa ini, Bang? Rame-rame. Jadi Bawa begini, Bang. rombongan. Ayah dari kampung seberang, sengaja ayah datang kemari mau nganterin teman ayah nih, Bang. Iya. Bang Ino. Yang katanya punya dedemenan sama orang kampung sini, Bang. Yang ini hari mau ditikahin, apa benar, Bang? Oh iya benar, kagak salah, Bang. Benar, Bang? Iya benar. Syukur alhamdulillah, Bang, kalau emang bener mah. Hah? Tapi ayah beserta rombongan mau pada masuk nih, Bang. Ntar dulu, Bang. Ah, apa lagi? Eh Bang, dengerin baik-baik, Bang. Eh Bang, anak macan main di kampung susukan. Biangnya dibalik gua batu. Eh Bang, kalau abang beserta rombongan besan mau masuk dipersilakan, tapi langkain dulu ane punya palang pintu. Oh begitu, Bang? Iya, Bang. Eh Bang, dengerin, Bang, ya. Kalau emang itu biangnya di gua batu, biar ayah centang ke Gunung Sindur. Terus? Biarpun abang punya barisan palang pintu, pantang nih rombongan ayah, Bang, mundur. Oh jadi nggak mau mundur, Bang? Nggak mau mundur, Bang. Buset deh, ini lagi ada acara, Bang. Eh Bang, tar dulu, Bang. Kalau emang nggak mau mundur, adepin dulu ini, ane punya algojo. Coba, Bang, ayo mau lihat. Cang, palain dulu, Cang. Ya. Yang mana, Bang, orangnya, Bang? Ini, Bang. Saya pengen tahu dia, Bang, punya mainan apa, Bang. Iya. Buktiin, buktiin. Hah? Bang tahu nih. Kalau emang abang pengen tahu, dari Marawa, pasti abang tahu kali samanan. Maksudnya? Kalau abang pengen tahu jawara, nih punya sedikit, punya mainan. Buktiin, Bang. Nih, lihat nih. Bodyguard artis TikTok. Dikit doang, Bang. Oh segini doang, Bang. Bang, beli magic ke kampung Limo. Ayo turunin abang punya mau. Cuma ini doang, Bang. Segini doang, Bang, terus ngontek lagi. Oh, iya, Bang. Buset, ulangan kali. Awas. Awas, jangan sampai roboh, Bang. Bye-bye nyungsep kesolokan itu. Cukup, Bang. Kenapa, Bang? Kenapa, Bang? Eh, buset. Kenapa? Ya lah, urusan madang ntar belakangan dah. Ya, udah ada yang nyendokin soalnya. Bagaimana, Bang? Persyaratan udah ya penuhin, Bang. Tar dulu, Bang. Langkain dulu ini aneh punya centeng-centeng nih, Bang. Oh begitu? Iya, Bang. Eh, lu rubuhin palang pintu. Iya, Bang. Buset, Deng. Jadi ini yang mau ngelanjutin. Nah, iya, Bang. Eh Bang, Putung dari Gunung Sindur. Gunung Sindur tempatnya banyak kuda. Eh Bang, mending lu semua mundur daripada ntar bini lu gua jadiin janda. Ya, janda, tapi kagak pirang. Bang, sekali lagi, Bang, ente dengerin. Bang, ibarat baju udah kepalang basah. Masak nasi, Bang, sampai jadi bubur. Maksudnya, Bang? Eh biar kata ayam mati berkalang tanah, di rombongan kagak bakal ayam bawa mundur. Maaf emang nggak mau mundur? Mundur, pulang. Kagak bisa, Bang. Bojok. Jadi berkeras nih, Bang. Tetap ayam berkeras. Oh, kalau gitu nggak usah lame-lame, Bang. Mama make upnya udah pada luntur soalnya, kepanasan. Kalau gitu, Bang, pok ame-ame, belalang kupu-kupu, teprok biar rame nih jawara kita mau adu. Eh Bang, kalau lu tahu dalamnya rawa, lu pasti tahu yang namanya kebo. Bang, kalau lu mau tahu yang namanya jawara, nih yang badannya kayak kebo. Eh, maju lu. Yang ini. Ini lawan lo. Yang kasih masak. Masuk. Mana anaknya, Bang? Buset deh, Cang. Wadon, Cang. Emang apa kalau adon? Kasihan, Cang. Pakai kasihan ini mah. Begitu, Neng. Dengerin nih. Rukut kampung seru nih, anak Palmer masuk dalam goa. Aturan gua takut jadi berani lantaran di sini ada calon bini gua. Mana bini lu? Ini orang. Malu-maluin gua doang. Siapa emang itu? Yang bener ini rubuhin. Lu. Gula dari Palmerah. Bojong. Gua taduk jadi sepuntut. Eh Bang, hati-hati kena pukulan gua bisa dipedarah. Nyungsep di mari lu keluar kentut. Buset, yang meriang kali. Baik-baik. Dah, rubuhin. Yang gua udah ajarin semalam. Terima nih pukulan gua. Ya ilah, malu-maluin gua dong ditabok cewek lu. Ya udah lawan lagi. Jangan sampai kalah. Masa kalah sama wadon. Apa Neng? Lagi Neng. Eh bang, bang, udah. Eh, ngapain sih? Eh, dah. Bang, yang beneran dikit, jangan wadon. Ntar dulu bang. Itu Apa lagi? Belum lagi guanya. Oh gitu bang. Apa bang? Lu robohin dong palang pintunya. Oke siap bang. Udah panas ini. Eh, Bebegik, sini lu. Apa bang? Lu jangan di sawah baik. Lu lawan lo, jangan sampai rubuh ini. Malu kita lagi ada acara. Mana lu bang? Oh bang. Berani lu. Berani jangan lu. Badak tumor aja gua lawan. Neng, dah lu cerita gua, awas lu. Lu nggak usah kesindir, lu mah kebo kan, beda. Eh bang, sini ganggu, sini ganggu, sini ganggu. Gua jago, mari buktiin di sini. Ntar lu bang, beli aki jual aki, beli jadi paseban. Beli aki jual aki, mari sini kita jabat. Awas, jangan sampai kalah lu, Bebegik. Awas, gua taruh di sawah lagi lu kalau kalah lu. Ya, asma ada kambuh. Eh, ngapa? Ya elah, nih bautnya pada copot kali ya. Pakai rempet segala lu. Bagaimana bang? Masih belum boleh nih rombongan yang masuk? Belum boleh bang. Apa lagi emang bang? Terpaksa gua turun tangan ini mah. Jadi ente yang mau turun tangan? Iya bang. Sekarang ini gua mau lawan lu bang. Lawan gua? Iya bang. Siap. Gua hadepin bang. Mau lu. Jangan. Hati-hati Bang Gigi. Pegangin, melindung kali ya. Oh, terang. Mana? Oh, nggak terima ini mah. Udah kalah bang, aku aja. Bang, Hadapin lagi, hadapin lagi. Lawan aja Ki. Udah mana? Buset, Bin. Jadi gimana bang? Udah bang, nyerah dah. Belum pada madang soalnya. Udah nyerah ini? Iya, Tadi ayah mesti taruh rombongan udah boleh masuk bang? iya. Telungap. Tapi sebelum itu bang, ada satu kata yang aneh mau sampein. Boleh bang. Bang, buah mangga bukan sembarang mangga. Buah mangga emang aneh lagi ibuin. Aneh bangga bukan sembarang bangga. Emang mantu yang ini yang juragan aneh harapin. Alhamdulillah. Ya bang, silakan bang. Kalau masalah. Boleh.